Ih hnoi naaiv guei maux hnyangx, 2 hlaax 28, janx nyei 2023, 3 hlaax 17. Yie maaih ziangh hoc nongx nyei naaiv jaa deic-bung paeng mba'gaeuc mungh dunh pengx kuinx hiaangx laangz. Yie gorngv ih joux waac aqv, jiex naaiv โทรศัพท์, njiec naaiv Facebook, fungx cuotv deic-bung lungh ndiev, bun taux wuov mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix Iu-Mienh wuov muangx. Aqv, sienx Tin-Hungh naaic maaih camv nyiemc mienh nyei, maaih deix ninh yaac sienx jienv nongx nyei, ninh mv gorngv hnyouv deix se yaac mv duqv an hnyouv, mv nzuonx muangx. Dongh meih yaac wuov deix mv ndin naaiv deix ninh sienx jienv ninh gorngv waac zuiz yaac maaih nyei. Dongh mbuo zoux fin-saeng deix wuov, dongh mbuo zoux fin-saeng douc waac deix wuov, mbuo gorngv waac naaic hnamv dangh ninh mbuo maanc gorngv. Sou naaic haaix dauh haih fiev lorqc? Mbuo gorngv mbuo Ging-Sou naaic, Ging-Sou naaic deix, haaix dauh zoux bienv sou naaic deix, haaix dauh haih fiev nyei? Haaix dauh hnamv haaix nor daaih fiev, haaix nor daaih fiev nzung naaic gorngv jienv mingh. Liuz mbuo maaih deix naaic ba'laqc gorngv jiex ndaangc mi'aqv, gorngv jaax bun lungh ndiev mi'aqv. Mbuo gorngv maanc muotc naaiv Tin-Hungh zeix daaih naaic, meih naaic mv nzang mv nziemv nyei ga'naaiv, butv ndin mienh yaac mv maaih haaix nor gorngv lorqc. Maanc muotc naaiv Tin-Hungh zeix daaih nor, meih gorngv lungh yaac Tin-Hungh zeix daaih, ndau yaac Tin-Hungh zeix daaih nor. Mbuo mienh cuotv seix naaic hnangv dorngx cuotv daaih naaic gaax meih. Mbuo fin-saeng deix oc, Tin-Hungh fin-saeng deix dau yie, lungh yaac Tin-Hungh zeix daaih, ndau yaac Tin-Hungh zeix daaih, maanc muotc yaac Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo naaic yie hnangv dorngx cuotv daaih, dauh dauh jiez gorn cuotv yie hnangv dorngx cuotv daaih, meih dau yie oc. Sienx Tin-Hungh mingh, mienv cing, jaax-dingh cing deix daaih cing lorqc, jaax-dingh mv cing deix daaih mv cing, cuotv seix daaih maengc kouv deix daaih kouv lorqc. Njien-youh deix zoux hnyouv ninh daaih njien-youh. Zaangc mienv ninh njien-youh, ninh maengc nongx deix. Zaangc mienv ninh maengc nongx daaih njien-youh. Maengc mv benx aqv, zaangc mienv ninh daaih gorngv mienv morn aqv, sienx jienv Tin-Hungh yaac daaih gorngv wuov m'nqorngv hmien daaih ngaatc jienv jangx-ndiev hlaaix naaic. Zaangc jienv mienv daaih gorngv ong-taaix ngaatc jienv jangx-ndiev hlaaix naaic, mienv nyanc gauh nzengc aqv. Mingh sienx jienv Tin-Hungh daaih gorngv ninh mbuo m'nqorngv hmien fin-saeng daaih ngaatc jienv jangx-ndiev hlaaix, sorqv gauh nziaamv daaih nqaaix daaih maiv yangh nyei. Mbuo mienh naaic, yiem haaix ndau yaac njien-youh, ninh daaih njien-youh, mbuo maengc cuotv seix daaih maengc ziux daaih kouv, ninh daaih kouv. Sienx Tin-Hungh yaac daaih mingh guaix ninh mbuo huaav naaic deix, mingh guaix ninh m'nqorngv hmien deix, fin-saeng deix, zaangc jienv mienv, mingh guaix mienv, guaix sai mienh, dongh njiec maaih nyei. Mbuo zuqc dingh, haaix gorngv mbuo dingh mbuo hnyouv se ngopc nor, mbuo kuh yiem aqv. Mbuo daaih hnamv jienv daaih maiv duqv njien-youh lorqc. Aa, jiex daaih mbuo zoux haaix nyungc yaac dorh dauh Tin-Hungh daaih gorngv, zoux haaix nyungc yaac dorh dauh Tin-Hungh daaih gorngv, se youz dingc aqv. Haiz se biei yomc yomc nyei. Gamh nziex gorx mienv daic aqv, gamh nziex mienv lorz. Aa, zanc dorh dauh Tin-Hungh daaih zaaix meih beiv gorngv mienv lorz mbuo lorqc. Aa, nziex zoux wuov, hnangv gorngv tin-fingx deic soqv buatc mbuo wuonh mbaeqv mingh nzengc aqv. Mangc daaih daic nor se nziex tin-fingx deic soqv deix se nziex dorh mbuo wuonh mbaeqv nzengc daaih bun mbuo. Hnangv gorngv maiv tin-fingx maiv deic soqv nor mbuo daic mi'aqv. Maaih tin-fingx deic soqv njoux mbuo hnangv nziex. Mbuo mingh laengz zingh nor, zuqc laengz zingh tin-fingx deic soqv njoux mbuo nor, mv mangc korv maa yungz gorx meih, meih daaih aic gorx meih. Mbuo zanc dorh Tin-Hungh daaih gorngv naaic se njoux sutv aqv. Mbuo gorngv duqv guai gau, haaix nyungc maanc muotc Tin-Hungh zeix daaih naaic daaih, meih mbuo yiem norm dorngx cuotv daaih, mbuo gorngv bun muangx gaax oc. Liuz mbuo gorngv Tin-Hungh naaic norm dorngx cuotv daaih nor, mbuo gorngv Tin-Hungh naaic norm dorngx cuotv daaih, sienx Tin-Hungh naaic norm dorngx cuotv daaih. Zaangc mienv ndaangc oc. Zaangc mienv ndaangc se nqa'haav zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic norm dorngx cuotv daaih. Tin-Hungh naaic gorngv zaangc Diex naaic, sienx Die naaic, oix zuqc tongx nimc Die naaic wuov. Oix zuqc muangx Die, zaangc Diex, sienx zaangc Diex, tongx nimc Die, muangx Die naaic. M'diuh gouv naaic norm dorngx cuotv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic norm dorngx cuotv daaih. Duqv corng gau ziepc nzaangc jaax dingh nyatv nzoih nziaamv liouh liouc norm hopv mbaepc naaic, m'diuh gouv norm fangx naaic norm dorngx cuotv daaih. Mbuo hiuv nyei fai? Sienx Tin-Hungh mienh naaic dongh da'lov naaic mingh aiz ninh maa. Mingh aiz ninh maa, ninh die gorngv mbuox ninh mv dungx aiz ninh maa, gorngv ninh mv muangx, caux ninh die borngz jaax mborqv jaax, i dorn diex mborqv jaax, zuangx mienh zorqv daaih corng jienv zeuv jienv hlitv, paaix, mborqv, zeix, dorh ding ding, njiec zuiz. Lungh ndiev njiec zuiz bun ninh, ninh ziouc daaih nyiemc zuiz. Oix zuqc laengz zingh die, laengz zingh die, tov die, laengz zingh die, tov die, tov mv guaax nzuonx njiec zuiz, zuqc bun lungh ndiev mangc. Zinh daaih ei jienv zoux cuotv mbuo Ging-Sou daaih se gorngv zuqc sienx Die, sienx Tin-Hungh, Zaangc Diex. Mbuo sienx Tin-Hungh gaengh lauh naaic, yiem duqv lorqc aix ninh maa naaic, ninh die gorngv mv duqv aix ninh maa gorngv mbuo ceix daaih borngz jaax mborqv jaax, ninh zorqv daaih zeuv jienv hlieqv aqv, cuotv norm ziepc nzaangc jaax daaih, ceix daaih ei naaic zoux cuotv sou daaih, ceix daaih zaangc daaih, ceix daaih sienx daaih. Loz-hnoi daaih duqv zaangc mienv, beiv taux mbuo mingh taux nyeic guoqv mv baac maaih dauh mienh mv tim jiex mienv, mienv mv laengz jiex mv maaih. Dauh dauh zungv mienv laengz jiex nyei, tim jiex mienv nyei. Sienx Yesu naaiv za'gengh mv gaengh lauh. Yie mbuox dangh mbuo duqv hiuv. Liuz mbuo mv duqv mingh ki mienv, mv duqv mingh gorngv mienv, mbuo yiem mbuo nyei, mienv yiem mienv nyei. Hnangv gorngv gorn mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo se dorngx norm jai daaih, daix daaih cingv ong-taaix nzuonx daaih mbuox dangh ninh mbuo, O, zaangc daaih lauh aqv, yie mbuo mv zaangc mbuo aqv. Wuotv yaac maaih, miuc yaac maaih nyei, mbuo nyei meih se horqc dorngh dongc haaix ndau yaac maaih njien-youh nyei. Gong-zoh mbuo, gong-zoh haac daan fuoqv mbuo mingh mbuo nyei gong-zoh haac daan nyei dinc. Ong-taaix fuoqv nzuonx ong-taaix dinc fuoqv mingh mbuo dorngx yiem nongx nyanc nongx. Mv duqv nzuonx daaih mangc yie mbuo, yie mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Gorngv liuz lungh louh yietv aqv, guaax guaax mv gaax baac naaic mbuo ganh fuqv-loqc butv dorh binc mbuo guaax mbuo. Ziouc naaic se daaih ziouc deix fuqv-loqc nzuonx daaih orn jienv naaic bun mbuo buov hung gengh fuqv-loqc se gengh mbuo nyei wuonh mbaeqv, gengh mbuo nyei fuqv-loqc. Mbuo guaax haaix ndau binc mbuo guaax nor se maaih norm gong daqv. Ga'sie heuc mbuo Tin-Hungh daaih zunc Yesu, heuc mbuo Yesu Tin-Hungh daaih zunc mienv, haaix ndau zunc duqv mingh aqv. Dongh se nqoi nzuih nqapc nzuih gorngv mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh taux bieqc lutv, bieqc lutv nyouv lutv kouv ga'daic nyei gueiv, nyouv lutv kouv daic ga'naaiv bou beu hlom luoqc, bouh norm bouh norm bouh gau kouv nzengc aqv. O, laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv haaix dauh naaic fu maengx fin-saeng aqv, ceng fouv duqv loh, yie zorqv ndiev mingh cuotv nyei dienx lutv haic loh. Ninh tengx bouh ga'naaiv kouv mv kouv, ga'baux ga'baux hlo ga'naaiv ga'naaiv cauv bouh cuotv. Mv laengz zingh yie se, o, laengz zingh Tin-Hungh tengx bouh ga'naaiv aqv, ga'sie yie ndamc ndortv ndaaih se. Lungh ndiev haaix dauh tengx mbuo zoux mbuo se laengz zingh haaix dauh mbuo lorqc. Mienh dongh ga'naaiv daaih bun mbuo, o, laengz zingh oc, meih gorx fai youz dongh ga'naaiv daaih bun yie laengz zingh meih oc naaic. Mienh dongh ga'naaiv cun maaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc naaic, hnangv yie naaiv daaih paeng zanc ndiev maaih baamh bun lungh mbamv maaih ba'laqc youz jiex ndaangc. Meih tengx yie, yie laengz zingh meih. Yie tengx meih, meih laengz zingh yie. Tin-Hungh naaic mv zuqc meih laengz zingh duqv nyei. Meih gengh maaih zeiv benx naanc fai meih daaih doqc Ging-Sou daux gaux naaic, meih daaih maanc laengz zingh duqv nyei. Mbuo hiuv nyei. Liuz mbuo Iu-Mienh naaic daaih sienx hnyouv yaac daaih zuqc dongh hnyouv lorqc. Sienx hnyouv daaih zuqc hnamv doic lorz doic. Yiem naaiv Facebook naaiv se kov sienx Tin-Hungh mienh hnangv se gorngv waac naaic. Jangc dauh maaih, sieqv dauh maaih, gorngv waac nongx nyei. Sienx Tin-Hungh naaic meih mv tov yie nyanc fai yie mv tov meih nyanc, meih mv dorngc yie mv dorngc meih lorqc. Hnangv maaih dauh gorx ninh gorngv mbuox yie, zaangc mienv nyei jauv naaiv mbuo heuc yie mv duqv gorngv taux, mv duqv mu taux, haaix dauh dorngc nor se gorngv haaix dauh hnangv. Hnangv gorngv dorngc yie nyei jauv naaiv yie mv gaengh gorngv mbuox mbuo lorqc. Norm coc naaiv yie caux mbuo gorngv nziaauc seix daaih mangc gaax. Dorngc yie jauv ninh mv gaengh gorngv taux lorqc. Hnangv gorngv dorngc yie nyei jauv yie gorngv taux nor hnangv daaih zaangc haaix nyungc baac, zaangc haaix nyungc baac, sienx mienv sienx jiex yiem baac, benx fin benx haaix nyungc baac, longc yunh gorngv waac. Yunh jiex liuz, longc doz-leiz ndongc yunh zaqc liuz, yunh jiex liuz zengc daaih benx mienh nongx mienh bun lungh ndiev. Yie longc gorngv jiex liuz doz-leiz, jiex liuz yunh, waaic deix naaic, mv gorngv Iu-Mienh, mv gorngv Zorngc Mienh lorqc, mv gorngv haaix nyungc mienh, haaix nyungc mienh fih hnangv nyei, nongx deix se daaih genv cuotv. Waaic deix daaih siou nzengc liuz, se daaih gorngv taux nyei jauv, nyei zuqc mienh jauv mbuox mbuo. Hnangv norm hnoi, Janx-Laauv bung duqv junh loh, naaiv yie daaih maanc mbuox mbuo duqv hiuv oc, domh zaux baengh orn.